Zwino vhabebi vhashu ri tshi vhona vha tshi ita zwithu hezwi ra vha edzisela, vha edzisela riṋe fhedzi vha tshi tou ri ruma ri tshi hwala ri tshi enda ri tshi rengisa hafha mashangoni maṅwe, ri tshi enda ri tshi shelisa mavhele na dzi nḓuhu na luvhele na makhaha. Ndi nṋe Vho Alina Mudau, vhathomi vha Phothara ya Mukondeni. Riṋe ri gudisa vhana vhashu, vhana vhashu ndi vhone ro vhana havha vhona vho ḓala hafha ndi vhana vha vhoriṋe, ndi vhone ro vha gudisaho u vhumba, ngauri havha vhana thi vha sa zwi ḓivhi. Zwino a thi na zwiḽa vhone vha tshi vhona nṋe ri tshi khou dzi ita, na vhone vha ḓi dzhenelela nga zwiṱuku nga zwiṱuku nga zwiṱuku u vhuya ṋamusi zwino vha vhona na vhone vha tshi vho kona u vhumba havha vhana. Ri tshi aluwa ro ḓiwana vhakegulu vha tshi khou vhumba vumba, hezwi ri tshi vhudzisa vha sumbedzisa ri vumba ḽo thomiwa nga 1947. Nga vhakegulu vhane vha vha uri vhaṅwe vha hone vha vha si tsheo nga hetsho tshifhinga, u ḓi tou sala vhavhili vhararu. Mara fhedzi vho miyashu na vhone vha ḓi sala vha tshi isa phanḓa na houḽa mushumo wa u vhumba dzikhali. Kale dzikhali dzi vha dzi tshi shumiswa u bika vhuswa, dzi tshi shumiswa u bika mahalwa, dziṅwe vhathu vha tshi tou renga dzimvuvhelo hedzi vha tshi kangadzo maḓi, dziṅwe dzi tshi bika miroho, dziṅwe dzi ndovhe, hu na dziṅwe dzi pfi dzi ndovhe dzi tshi bika miroho yo anea mikhuse ine ya minawa. Zwo nakelela, zwo naka, zwo naka, zwo nakelela, zwo nakelela, zwo naka u tshila na vhathu na vhaeni vhashu ana Mara nga nṱhani ha havha vhaṅwe vhakegulu vha no fana vhene vha Vho Alina Munyai vhe vha vha tshi khou ḓi vhumba vha tshi ri ṱuṱuwedza ri vhumbani vhumbani, ngauri hezwi ri tshi hula riṋe heḽi vumba ḽi ḓo namba ḽo nyamalala. Zwino a ri khou nyaga uri ḽi nyamalale, ni fanela u ḓi konḓelela ni hoyu mushumo ni u phushe uri na vhoinwi na vhana vha vhoinwi na vhone vha sale vha tshi khou isa phanḓa naho. Na zwino ndi tshi amba havha vhana vha vhoriṋe vha ita, mara a vha to ṱhamusi zwi itiwa ngauri riṋe ri khou kona u vhumba dzikhali ra rengisa ra vha isa tshikoloni. Ṱhamusi ndi zwone zwino ita uri vhone vha tou nga zwa vumba vha na ndavha nazwo, mara vha hone vhaṅwe vhane vha khou ḓi guda hezwi zwa vumba. Vha vhumba vha ḓo ya vha vhumba, ri tshwanetse u sumbedza no vhumba. Zwino ri vho ḓi vhona vhona zwa uri ri vhathu nyana, zwino tori zwa maḓuvhani nahone vho vhathu vha vha tshi ḓa vha tshi renga kale a vha tsheo, ri vho tou vhulawa na nga nḓala. Kale vha vha tshi ḓa vha tshi renga badi dzikhali hedzi vha tshi thutha nga dzigoloi na mafura na makuwa vha tshi ḓa vha tshi dzhia, zwezwino a hu tshena, ri a tambula. Ri a lemelwa nga maanḓa, vhana vha a pasa 10 a vha tshaya phanḓa uri vha ye dzi yunivesithi, vho ḓi dzula vha khou tou mona mona na shango heḽi. Zwino ri vha tshi khou humbela ri muvhuso fhano Mukondeni vhutshilo vhune ra vhutshila a vhu takadzi, ngauri a hu wanelei a hu na mishumo. Kana miṅwedzi miraru kana mingana miṱanu i ya fhela. Zwa vhuna ṅwaha hone ndi a vhona ndi uri tshe ṅwaha wa thoma wa tou vhuya u ḓe na goloi na nthihi ya u renga dzikhali. Zwino ri a lila lwa kidzi ri nṱhaṅwe. Yeah, we have people from England, but they live in South Africa. Nicely dressed up. This is Perseverance. He is the manager of the group. Perseverance. I'm Leo. Nice to see you. Hello. Thank you. Leo. Villages. Yes, Mukondeni village. Mukondeni village. Mukondeni village. Village. I have to try to find it on the map. Yeah, but you don't find it so easily on the map. No. Do you have another one like this? So the two the same. Is that okay? Okay, 95 but 100. 40. 20, 40, 40 plus 45, 85. It's 15. Okay, but don't worry, it's fine. You have to keep the change. Can I take a photo? Yes. Is it okay to take a picture? Yeah. Thank you very much. Tshiṅwe tshifhinga vha renga vha nyaga renga hezwiḽa zwiṱukuṱukuṱuku nga ri ndi vhathu vha dzi fulamatshini, vha nyaga zwithu zwiḽa zwiṱukuṱukuṱuku nga maanḓa zwine vha doba zwone fhedzi. Khulwane a vha dzhii, renga zwiḽa zwiṱukuṱukuṱukuṱuku nga maanḓa uri vha kone u fhufha ngazwo vha tshiya na zwiseli. Tshithu tshe naho uri rwa ri na customer ine ra i deliverela rwa ri tshi tou vhulawa nga mafhungo a transport, ri tshi ḓiwana uri zwone a zwi fani na uri wa kona u vhuya wa ḓa u renga zwiḽiwa, wa kona uri ṱhamusi u badele na vhana zwikoloni, mara zwa tshi ri vhulaya kha transport ngauri hezwi ro vhumba dzikhali ri tshi nyaga ri tshi wana ri tshi ṱoḓa transport wana vha tshi khou ri tshatsha vho 7,000. Ndi vho vha na gonobva uri ri ḓo vhumba dzi khou ḓadza bada a dzi tsha rengiwa, a dzi tsha ya fhethu, mara ha tou ḓa murengi a ri ndi a renga, hai ri na maanḓa badi ya uri ri nga bvela phanḓa na u renga. Ene a ri bvafhi ri a shuma rini. Thank you.